Hey. Hah? Ada yang disuruh? Enggak, pegangin doang nggak bisa. Tarik sih. Hai bang. Ini ada apa lu siang-siang masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu lagi ada acara. Gue paham. Ya paham aja lu. Ya terus. Hei! Hei! Ayo. Bang, nih kalau kata juragan gue, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing sabang-abain. Masuk ke tempat juragan Gunung Sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf bang bila kata kedatangan ayam bang Memo ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayam bang Memo sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayo sekeluarga minta dimaafin. Oh, bang, kalau kata juragan gue kalau soal maafin soal gampang. Terus? Hei, jauh-jauh ke rawa buaya, terus jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud aja dulu, Bang Memo datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Mau ngapain nyari kecu? Nyari apa bang? Nyari kecu. Nyari cupang. Ambil. Oh, kak goceng. Goceng kalau banyak tahu. Alhamdulillah. Hei, kalah. Nih tuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Udah tetap. Kagak dikasih topeng monyet. Kok orang nyawa disuruh stop? Gocapan bego. Apa sih? Madep belakang. Lu madep belakang. Nih kamu lihat celengan babi nih. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ini ayo datang sama Bang Memo udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Memo sama keluarganya tujuan? Jelas udah apa yang pengen tahu. Hah? Apaan? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Memo berlari-lari. Yeah. Kalau... Bang Memo nih. Kalau bukan lantaran Po Sophia kakek bakal nanti Bang Memo datang kemari. Lantaran siapa? Po Sophia. Po Sophia siapa? No tolol. Sophia yang mana? Maksudnya? Dah siapa babanya? Nama babanya Bang Memo. Jelas lu. Babe Sarian. Oh, Babe Sarian. Benar. Sarian. Nah kalau yang bawa gerobak Sarimi. Nanya lu. Lu nanya mulu. Ledek-ledek juragan dulu. Lu lagi pakai nanya. Bang! Kenapa? Lu bilangin sama Bang Memo. Kagak salah Bang Memo beli lemari. Terus? Tapi rusak kuncinya. Jadi? Hei, kagak salah Bang Memo jauh-jauh dari tanah juragan gua yang punya. Siapa? Gua lu mau apa lu? Waduh. Nih alhamdulillah nih main di sini nih bareng artis. Artis apa? Ini Ari Lasso. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Po Sophia udah ada yang punya. Kalau Bang Memo demen sampai mau ngalangin. Wah, ngotot lo. Cintanya udah mentok di kedoya. Di kampung Bang Memo gak ada perawan. Cabe-cabean burik banyak. Ayo lu, mau bagaimana lu? Lu lagi nanya mulu. Ini bukan Ari Lasso. Apaan? Agung Hercules tadi pas. Oh, Bang Memo ngotot pengen datang juragan. Jelas. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau jalan Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Jadi. Nih, daripada satu roman kesampean, lu pilih mati atau batalin. Kagak bakal gue batalin. Lu kok ngotot sih? Belum dibayar. Lu pakai nanya. Bang Memo saudara kita, lu ngapa mikirin bayaran? Oh iya, gue lupa. Oh, sebutin makanya. Matre banget. Biar bisa duduk di pelaminan. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Tadi siang hujan duduk datangin musiman. Terus? Tetap ada bulan Asyura. Jadi? Nih, kalau emang Bang Memo lu mau juragan gue, mau jawab. Aneh. Ayo. Ayo. Ya. Aduh. Bulan rawe jangan dihitung baca rawenya kudu pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Nah cukup. Lihat. Batunya banyak. Kaki saya Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Punya tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Maju Bang Memo. Maju. Maju Bang Memo. Maju. Aman kita doain mah. Awas kebek. Lu lihat deh. Ya lebar bikin tangan. Ayo. Awas Pak, awas sendal pengantin tuh lah. Aja. Awas tuh sopan nyewa tuh. Nyewa. Oh, cukup sepatunya sampai rusak. Sepatu manya dipakai. Sepatu orang nikah, sepatu manya. Oh, itu ada halnya. Sepatu manya. Mana? Ganteng juga nih. Apaan sih Lucky? Gue jadi minder nih. Ya iyalah, timang lu serba hitam. Ya gue hitam manis, Dis. Manis dari mana? Tadi cewek lagi kabur. Tuh baru kata cewek, Nis, kucing lagi pingsan. Nanti muka serem dong. Ya iyalah, gue keturunan setan. Bangga lu dari setan. Bangga lah daripada kayak Dajjal. Apa bedanya setan sama Dajjal? Beda lah. Apa? Kalau setan mirip gue, kalau Dajjal mirip mak lu. Kalau kagak orang tua lah, kan orang ini orang tua ini bukan orang tua gue salah buat lu. Kan malu sama mak gue, rempong bohong. Kalau ada tambahin lah. Tanya Danis, nama juragan lu siapa? Bang Memo. Lu bilangin sama Bang Memo kagak pantas dapet jembatan gua. Ya. Halo Bang Memo. Oh mantan pajar, mantan enak banget. Sekarang bertanya Danis. Dan gue lupakan tuh. Bukan ngomong Danis. Dari jalanan Bogor 2 hari hujan-hujanan panas-panasan. Oh nyarimu, ngamen. Bang kalau dari ngamen, bang kalau daripada kada ajal. Gak ada energi tutup, emang udah hitam tembok kayak berantem yuk. Apaan tuh Ki? Kucing berantem. Weh, lu kemana lu? Bang baset aja. Pokoknya ini biar abang yang turun tangan, yang mana lagi jago-jagoannya? Gue bang. Yo, lo ngapa kecil banget kayak pensil alis. Kalau bilangin sama Bang Memo, tujuan Bang Memo kemari pengen ngapain? Nganter jual kan duduk bangku perselaninan. Pelaminan, perselaninan apaan lu? Kelahiran. Oh jadi Bang Memo pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Di hamba. Hambanya gua golong. Di ubin. Ubinnya gua bongkar. Mau di mana lu? Gue masukin kulkas. Kulkasnya gua tebalikin. Mau taruh mana? No atas untuk tenda. Pakai kucing nyolong ayam, Ji. Jadi Jakarta tempatnya macet, Iya. lahan kosong di daerah Celincing. Terus? Gue liatin muka Bang Memo pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Kenapa? Iya emang bener apa kata lu. Lahan kosong di daerah Celincing. Ya. Lembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing. Ya, terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Ya gue juga punya. Apaan? Nih buat Bang Memo. Iya. Naik sepeda jangan diputar. Terus? Kalau diputar putus lantainya. Iya. Jadi pengantin jangan gemetar. Kalau gemetar hilang rasanya. Duit tuh. Ambil, gue tahu kebiasaan lu. Si belagu banget tuh. Gini-gini duit, Ji. Gue nungguin yang merah nih. Ya terus mau gimana? Gimana aja jadi? Ini aja kita jangan kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ngajakin ke main kepintaran? Ya jelas. Apaan kepintaran lu? Sekarang gue mau tanya sama lu nih. Iya. Ada kebo, jalan kakinya ada berapa? Kebo jalan kakinya ada berapa? Ya jelas. Ya ada 4 lah. Bego, kebo jalan kakinya ada berapa? Ada 4 Pak I. Ya ada 6. Oh ada 6. Ya kan belakangnya dia yang ngintilin. Kerjaan. Berarti benar, Ai. Iya kan? Gue sekarang mau nanya dia aja dah nih. Ya apaan? Lu tau kebun binatang? Tahu lah. Nih, ada penjaga kebun binatang ngasih 4 pisang ke monyet. Dimakan 1 pisang, sisa berapa itu pisang? Bego. Gue bego. Pisangnya berapa biji, bego? Ada 4. Sisa 3. Ya, dimakan lagi 1. 2. Yang jadi pertanyaannya, siapa yang nama tuh monyet? Bego. Aja. Emang tuh monyet teman gue tonjok lu. Nggak tahu. Ini apaan sih lah? Alhamdulillah. Iya. Buat beli sepeda. Tahu emang siapa nama tuh monyet? Iya. Siapa nama tuh monyet? Ya iya, Ipul lah. Bego Ipul bapak gue. Aduh, bawa orang tua lu. Jangan ini aja jangan pakai lama-lama dah. Iya. Bang duit jiko pasang dadu pukul tong tong pacar main. Terus ini hari 2 joko penjadu kita tahu tenang rek. Awas becek. Nih, tuh, nah, tembakan. Kan bau. Ini lagi lu ngapain nafsu, PA? Lu yang lempar. Kotor. Jatuh pulang lu. Ya, gue yang turun tangan. Bangke penyu. Turun lu. Habis ini baru Bang Kobra maunya bagaimana dah? Cepetan jangan pakai lame-lame. Dibayar sih lame tolol. Terus maunya bagaimana ini hari? Pegangan, Cang. Yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Karena semenit berharga waktu bagi gue. Kalau istilah orang Amerika bilang, do you not muncrot-muncrot? Ayo. Orang Amerika mah. Oh, bego. Iyalah. Jorok lu. Kok jorok? Tuh ambil. Pel, ambilin pel. Biarin buat dia, biarin ambil. Masuk Bang Kiki. Palingnya gede. Terus ambil buat lu. Kasih, Cing. Lu sombong banget sama duit kagak mau lu. Hidup gua udah enak. Laku banget hidup lu udah enak. Hidup lu lebih susah gua tahu. Bukan apa kemarin gua langok, Cing. Iya. Anaknya lagi netek kucing. Emang hidup kagak ada pentil nih. Bini lu laki tolol. Ompong. Terus maunya bagaimana? Bang Memo. Apa? Lanjutin jangan. Bagi cupang. Cupang cakep-cakep. Bagi duit. Woi, demen duit. Jalan-jalan ke tepi rawe. Oh, bapak. Lanjut. Alhamdulillah. Lo ambil. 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 Sini. Ini dari mana? Dari mana? Yang ini dari juragan gue. Nah, ya lu ambil. Ini dari juragan gue buat gue. Begoin. Lah. Lu mau dua-duanya bego. Pegangin. Lu ngapa sih geram banget? Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue 1 di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan Kevin Indomaret. Hai, pernah kata lu makan kue 1 di bulan Maret? Jadi. Makan jam berebutan. Terus? Biar kata badan gue Kevin Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Oh, nyari ilmu. Anak monyet. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Apa? Terus pelan-pelan lu. Begitu. Kaget gitu lu. Ibu jangan cebanan mulu Bu, 2 bulan Bu. Ambil Rai. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame, keburu mau hujan. Ya, udah ya. Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa pemenang. Berbentuk kaki. Bukan gitu. Bini gua nggak ada. Aduh. Ntar main cuciin. Oh. Tapi kagak enak mainnya Bang Memo. Nyuci baju. Ayo, jangan dicuciin Bu, saya pakai gede. Aduh, nih. Kalau bukan Bang Memo, gua ogah ini mari. Wah, ini gede banget. Ayo, petan. Sonoan dong, jatuhnya yang enak nih. Ayo. Hop. Wah, apa nih? Ayo. Hah. Musik tinggal. Lama lo. Kaget no. Udah makan musiknya begitu, bego. Emang musiknya gimana? Hah? Musiknya? Halo, halo. Gatel bego. Bau tolong. Kotor itu sehat. Bukan masyarakat. Otak kucing. Aduh, benar ini. Hop. Bas, wah, bat. Lu kok gitu sih, Den? Pasirnya masuk ke mata. Lebay kamu. Jangan main ya. Bukan apa, kita main lagi, bego. Gak usah. Bas! Udah lah. Bas! Hop! Ya, tadi dulu. Bikin. Es. Ayo. Hah. Hah. Tuh. Oke. Dia muter-muter golok, Bang. Bisa gak? Ya. Gua asih. Lu jangan asal tolol. Ya lu Lu di depan Bang Memo jangan muter-muter golok lu. Bang Memo jangan golok ular. Diputer. Dicatek tolol. Bang golok lu muter-muter. Satu. Diem, Bu. Nih lu lihat gua golok muter-muter. Lu lihat. Iya. Kenapa? Golok. Muter kan? Perut lu muter. Golok kayak muter. Tolol. Ayo sinian. Ya takut banget lu, Bang. Ya. Hah? Hah? Gua kata apa ya? Apa sih? Sini lo. Kenapa ya? Batu gede-gede banget nih. Nggak apa-apa, udah enak-enak lah. Deh, tutup dah. Ayo Bang Kobra, tutup terus. Deng. Masih? Udah. Oh, udah dibayar ya? Mana lawan gua? Lah gue nih. Kali Bang Memo balik. Gak gampang dapetin mantan gua. Bang, sebelumnya lo belum tahu siapa gue. Belum tahu. Lo belum kenal siapa gue. Belum kenal. Bang, kenalin nama gue Yasir. Rumah gue di Tanah Kusir. Maksud lo? Dari kampungan gue diusir. Terus? Karena banyak janda yang pada naksir. Bujuk. Gue ada janda, Bu. Gue ada janda. Ada. Lo kenalin. Hah? Nama gua Sikiran boleh dikatakan manusia nggak punya pikiran. Gila lu. Gila dong. Lu bukan belain. Lo di sini ngomong jangan sembarangan, taruh jus lo gua bikin berantakan. Lu jawara pengen jaga layam. Berantakan aja. Ya lo mau gimana sama gua? Bang, makan bakwan anget-anget kayak belopak pakai pacul. Maksud lo? Ini jawara tampangnya jelek banget, mukanya kayak sempak tuyul. Bang, jalan-jalan ke tepi rawa. Hah? Pulangnya melot petrum ini, pulangnya lo. Naik petrum ini dikilang maling. Ya. Baju lo boleh jarawara. Semalam gue liat pakai rok mini sama legging. Bang Liari, lu nggak usah banyak bacot, nggak usah banyak cerita. Maksud lo? Si Acong melihara burung belantong tiap pagi dikasih makan. Maksud lo? Lu jangan kebanyakan ngomong, kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan. Oh begitu? Lah iya. Pasang lumba-lumba lo. Hebat. Batu gede banget. Ini dulu pakai. Go, go. Hei. Lah. Bangun. Iya. Bangun. Bang Kiki gimana nih? Ini jangan pakai lama-lama, gue minta yang paling jago jedokin di mari. Gue bang. Oh jadi lo yang paling jago? Ya jelas. Lalu bilangin sama Bang Memo lebih baik Bang Memo balik. Patang balik sebelum juragan duduk bangku pelaminan. Oh jadi lo mau berkeras? Ya iya. Mau gimana jadi? Iya. Ya. Siapa ini? Enggak gila. Lu tadi udah. Pegangin bang. Sakit. Tuh. Lo kelipan. Gua refleks. Curang. Bang, udah bang. Dia mau ulang tahun. Tahu kan besok main lagi, dah. Gimana Pak Gendut? Boleh masuk. Hei, lu gas kapan dapetin? Pak Gendut bukannya yang punya warung soto. Orang sini. Bang, saya tahu yang namanya orang mati abang kudu salatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Terus? Tadi batal salat pertama dapat duit, tapi masih salat yang kedua. Sebutin bang salat keduanya bang. Bang, kalau kata juragan gua ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gua pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an li hurmati hadza fil majlisi ukhdatun nikah فقبل بترهيم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana bang soal silat udah tunjukin ngaji sekiranya juga udah bang dengar apa sekiranya bang Memo sama orang tuanya udah bisa duduk di pelaminan bang. Bang cukup kalau kata juragan gua sama keluarga ya, soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, juragan gua cuma pesan, mangga buka Semarang mangga, buah kini dalam alapin, bangga buat rakyat mangga. Jangan mantu bang Memo yang juragan gua harap-harapin. Allahu akbar.